Umui baja. Coba. Tapi ketika, insya Allah, iya ko melo magampang ipagau sempajangnge, jadikan salat itu sebagai kebutuhan, jangan jadikan sebagai perintah atau kewajiban. Marejji tu sempajangnge ipagau ko tu riaseng kewajiban, yasengngi perintah. Tapi kalau dikajadikan sebagai kebutuhan, bettuanna kebutuhan, majani sedding ko nini pagau. Iya ko meloki, tabe, de upagguruki. Iya ko meloki engka ko ri lalenna watakkaleta sempajangnge majani sedding ko dene pagau, ha? Takkuragai laloi pakanjaki sempajatta, gangkanna sempajangnge napapoji. Lellungngi jolo iro, lellungngi pekko carana sempajangnge pojiki, ajani dipoji sempajangnge. Lellungngi jolo ero, bettuanna lellung, mega tu carana lellungngi. Yagguruini, pekko carana makanja, pekko carana khusyuk. Kalau ini sudah didapat, ko talolongenni yewe, wedding tu jaji matu, takabberekki. We, engka tongenni, he. Iye. Biasa urampe makkeda pekko carana supaya mabbarakka sempajangnge. Nomoro siddi, pakanjaki wettunna. Itu. Iya ko melo matukki massempajang, magina ipaterlambat ko melo matukki. Bakka kanja'na sempajangnge ipapole ko masigi tollo mabbere jama. Tabe ibu-ibu ini biasa ada yang tidak mau ke masjid dengan alasan masero lebbi sempajanna makkunraie kokkoi bolae. Saya kadang melihat itu bisa di zaman dulu. Iyako wettunna Nabitta ro, memang makkunraie malebbi okko bolae nokko masigi'e. Nasaba wettuero de naamang kampongnge. Tapi makkeda Nabitta engka haddese'na, "Janganlah melarang para istrimu datang ke rumah Allah." Iye, silakan ke masjid, Bapak Ibu. Makanja ko tollo masigi mabbere jama. Aga kanja'na? Tengkalingai. Iya ko pabbere jama i tauwe, padai laona ko malampe umuru'na. Magi na wedding pada ko malampe umuru'na, tengkalingai. Iya ko massempajangngi lo cungke alalena mi tauwe, sesso siwenni, sesso siwenni, alalena mi massempajang. Idi sesso siwenni massempajakki, tapi mabbere jamaki. Iyennangnge siwennie idi pabbere jamae, ireke 27 wenninna. Berarti ekka 27 wenninna massempajang sesso siwenni lo cungke, lo cungke, ekka 27 wenninna massempajang, nappai pada-pada sempajatta idi, ciceng pabbere jamae, magi tenna malampe umuru'ta. Perbandinganna ro? Satu. Yang kedua, kanja'na ko to pabbere jama. Iya ko to pabbere jama, na to malasa. Malasaki. Mallaporo'i malaeka'e, makkeda, "E Puang, engka atatta yawae, bennengnge de namalasa, engka ko masigi'e." Gangkanna itarima bere jama toi sempajanna to pabbere jamae, natakko malasai, nassempajang okko bolana nasaba malasai, tette'i itarima bere jama sempajanna nasaba pabbere jamae. Ini luar biasa. Iya. Yang lebih hebat lagi, iya ko pabbere jama i tauwe. Orang yang sering datang di rumah Allah, makkeda Nabitta, dia bagian daripada keluarganya Allah. Iya, keluargana Puang Allah Ta'ala itu to engka itu lo masigi'na Puang Allah Ta'ala. Bahkan di dalam Al-Quran, "Innama ya'muru masajidallah." Sitongeng-tongenna to engkae roroasi masigi'e, "Man amana billah," to engkae mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, "wa bil yaumil akhir," mateppe' esso akhera'na, "wa aqama shalah," natettongeng sempajangnge, "wa ata zakah," napassu sekke'na. Jadi, yakko meloki, insya Allah, mega barakka'na tutungetta, pakkalinotta, lettu ahera matu. Rajinlah datang salat berjamaah. Ada sekarang ini malah bukan lagi lebih afdal di rumah, malah ada yang melarang. Tidak boleh perempuan ke masjid. Nacciangngi benena lo masigi e, tapi de nacciangngi lo bottingnge. Namegangngi abalana makkunrai tu ko lo bottingnge, na iye ko lo masigi e. Aga balana makkunrai ko lo bottingnge? Tabe a, marommo iya wita makkunrai ko lo bottingnge, mappasilolongemmi, elli potto, elli wajaju, elli baju saragang. Iya miro napasilolongeng wita. Makkaballo appakeang mani, wai, makkukue, Pak, tabe tita mato tu kapang ko kampotta, apa iya ko Sidrap, makkalebbaka potto mani tauwe. Iye, makkalebbaka potto, maderri ka takajenna mita kaka, we, ulaweng pata, we, iya, we. Sakalinna pura ka maccarama, tappa engka Ibu Aji bawang potto, potto lebba. Kira-kira ro engka dua jari. Naseng ustaz, umumkangngi cedde, Nak, runtuka potto lebba. Jadi umumkanni, kede niga tedde pottona tu, loki mai. Laku, ulaweng loppo je iye. Mariawa dakku 50 gerang iye. Magi lo umumkan, lo umumkangngi. Meni sitengnga jang, diga malai. Tappa engka manaha pallanro ulaweng lalo sideppeku, bali bolaku ro. Adaku, ndi cocok ni, ite gere jolo. Siaga gerang iye. Wah. Natangngai nappa ka nabici, nasahe, semperotang. Alah, wasengnge tu ulaweng, nasettania, semperotang. Wasengnge ro ya sininna lalae ulaweng maneng, detto pale. Iye, jadi aja mobu, Pak, maladde tanu ko engka tau sisikku pottona. Makkeda, "We, sogi loppo iye, de agama semperotammi." Iye, yaregi potto Dubai. Engka si makkukue terkenal le potto Dubai. Itu? Ah, ini. Tapi coba kalau ke masjid orang, aga curita ko tollo masigi e, palingan he memang miraja tau itu. Aga wedding passadia, pole kega paccaramai dan sebagainya. Iyami tu ilo masigi ko tu pura massempajang maccuritaki. Tapi ko lo bottingnge paling parah, iya ko lomi melle-kelle bottingnge. Pura nita bottingnge nasella manenneng mita bottingnge tania tongko'na. Ayaseng. Nasakko wita karatta'na lakkainna maneng ka makkoro benena. Maga nengka idi mala manengngi curita ero. De nawedding pakkitatta ipake mukkuru i benena tauwe, de nawedding. Amo titti ko alena muppojiwi. Itu de nawedding apa magai. Okkoni ro monro, Pak, takajennaka akuasanna Puang Allah Ta'ala, keadilanna Puang Allah Ta'ala, magi nawedding. Coba, tapi de makkuero. Ini saya ingatkan sini teman-teman lebih ke hadir. Terus yang kedua, ko meloki mabbarakka sempajatta fa insya Allah, aga iyaro pakanjaki lalo baca-bacana. Bettuanna pakanjaki bacana, iyo ko tu massempajang, iya na malengngo e isappa. Aja ni sappa marekka e, meloki malampe na marekka. Iya, iya na malengngo e. Yang keempat, taro laloi pakanjaki tumakninana. Roko-roko'na, sujud-sujudna, ya, lai sicuritanna ko matoani tauwe. Ya, apa ko to matoana tu kang, de nanulle mallempu e, mallempu ladde e roko e. Iye, yang penting apa pole roko'na. Makkotoro pemeng, ipakanjaki to paparingerrangnge. Iya riasengnge makanja paringerrangnge, de na makkeda maringerrang terru tauwe, de. Dega to mullei. Malewe'ni urampe ko masigi lengnge makkeda, degaga to mullei 100% paringerranna mingerrangi Puangnge. To sukkuru pa ko 50% ise'na. Makanya anre gurutta makkeda, iyatu yasengnge khusyuk, tania itu maringerrang terru ko Puang Allah Ta'ala yaseng khusyuk, apa dega mullei. Kegi pole yaseng khusyuk, makkeda iya ko lessei paringerrangnge, pattujusi. Iya riaseng khusyuk. Umpamanya lessei mingerrang sandala'e, salai sandala'e, pattujusi. Lessesi mingerrangi beneta, palessei, pattujusi. Engka moto arapa ko beneta ingerrang, iya mana ko benena tauwe. Ka iya lasa to iye. Iya. Ini kan bahaya, itulah pengaruh syaitan. Selanjutnya, namo makanja wettunna, makanja baca-bacana, makanja roko-rokona tumakninana, makanja to paringngeranna, tapi iya nomoro siddi bahaya. Iya mega solangi sempajatta. Nomoro lima. Aga iyaro? Sapana. Iya mega solangi sempajatta. Sapana sempajangnge. To pura millau doang subuh, millau dalle, nappa tollo pasae, tapi elanggai ola'e. Sapana sempajangnge itu. Teddengngi barakka'na sempajangnge sibawa paddoangnge, to millau doang, millau pangelli makega, tapi nalanggai ola'na. Sisalai sapana sempajangnge itu. Iye, puraki millau doang tengnga benni, to mala sibo nappa to mala polope to marrumus. Noe, sapana ladde sempajangnge itu. Iye, teddengngi barakka'na sempajangnge, nasaba magai. Kuwarengngi contoh. Iyako nakennaki asam urat, loki mapparessa ko dottoro'e, narengngi pabbura asam urat, tanrei pabbura asam urat e, turi manre tokki lasse. Manreki tello, de nulle pajai mapeddi ampututa nasaba magai, sapana asam urat e tuli tanre, makkutotu sempajangnge. Iya sempajangnge, de nulle mabbarakkae, iyako tuli engkai kedo salai ipagauki. De nullei. Iya sipakenni tauwe, ipeddiri atinna tauwe, to maja sipa okka balu-baluketta, ikurangini metere'e, ilanggani ola'e, ipeddirini atinna tauwe, akkade-kadeni tauwe, dega salanna, sapana maneng sempajangnge tu. Iya. Jadi, ko meki mabbarakka sempajatta, hindari pantangan. Insya Allah. Nah, iya ko iyana yulle papolewe, maka salat akan menjadi kebutuhan. Ya. Seterusnya, mungkin ini penting juga saya sampaikan. Makkeda iyaro Nabitta wettunna ipammiraja, salai sempajang ipaterimaiyangngi. Mereka itu berjalan dari masjid ke masjid. Bahkan sampai di atas juga ada masjid, namanya Baitul Ma'mur. Aga bettuangenna iye? Makkedae aja laloki mengka mallupaiwi masigi'e. Mupekko rejjinna jama-jamangnge, Pak, aja lalo tallupai masigi'e. Duang rupa naiyengngerrang masigi'e. Nomoro siddi, iyako masawala'i dalle'e, tingerrangngi mebbuarengngi bola aleta okko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Tengngerangngi mebbuarengngi aleta masigi okko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Pekko yaseng? Makkeda jancinna Nabitta naseng, jancinna Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi bangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, ibangungatte bola matu ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iyako engka bola tabangung makkukue, Pak, liwe' kanja'na, de nulle pappadai matu kanja'na bola nebbuarengngi Puangnge. Pekko carana? Talai sara masigi'e. Iyako masigi, Pak, aja taragu. Jangan ragu, Pak. Wakkitaurengngi tabe', iyatu bola okko lino, de' wacciangngi tabangung, tapakanjaki, tapi tingerrang memenni. Makkeda iyatu bola okko lino, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Tingerrangngi ro. Iya bola okko lino, pena itattau tapakedo, ai, pena macawe tasalai. De' nawedding sala iyaro, tapi iya tosi bola ibangung ko sarimunri, pena jokka wettue, pena malampe umuru'e, pena macawe ilauwi. Iyanaro makanja. Jadi ko makkoiro, tingerrangngi. Bangung matoi bolata okko lino, ingerrangngi bangungatti aleta bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Niga tau rogi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala? Mabbetta langi tau engkae mega bolana namakanja okko lino, tapi degaga bolana okko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya bola okko lino, Bu, tabe, to sukkuru ko yulle monro 50 taung. To sukkuru. Iye. Na biasa engka tau kasi 30 taung, 40 taung nappa mabbola. Iye, de' natappa jaji. Ko 40 taung umurutta, itambai 30 taung, 70 ni taung umurutta. Na iye makkukkue umuruna tauwe we, to sukkuru ko irapi 70 taunna. Iye, marepaka massu mattasia, Bu. Wakkutanangngi, iya ko mattasiaka, wakkutanang umuruna te, to matewe. Na iyaro mega uruntu, kapala enneng mi. Balalo runtu kapala pitu, aja menna 20-na, lebbi-lebbi 90-na, apalagi 100. Ti. Iya mega uruntu 50, 55, 40. Makkomiro. Balalo runtu makkeda, 70, Ustaz. Jarang saya dapat sekarang ini, Pak. Olehnya itu saya ingatkan ki, aja kamma makanja bolata ko lino, mabbetta langiki matu seri munrinna Puang Allah Taala sappai bolata. Dega bolana, magai, de nengka nurusu'i bolana Puang Allah Taala ko lino. Makanya idi panitia masigi e, tabe, betul-betul lah ikhlas murusu'i bolana Puangnge. Taniana pato jama-jamang itu murusu'i bolana Puangnge. Mancaji panitia masigi, Pak, terus terang podakki, maka tu rejjing. Iye. Iya ko tu mancaji panitia masigi, banta-banta topi tu aga. Banta-banta pi. Bettuanna banta-banta, mega tu curita, mega papparotes, terutama tau de nengka lo masigi e. Nah, itu marummu protes. Iya, saya sekarang ini membangun masjid, merintis masjid dengan pondok pesantren tahfiz Quran. Iye, upodangngi pakkampongnge, ala ko kong kami lo maccurita, lo mukki mai. Apa marommo, Pak, ditemu matu yelliang oto. Ditemu yelliang oto. Kedewi pura si melli oto stasi Fortuner, diku matu awelliang. Tania adina masigi. Tapi begitulah, Bapak Ibu yang hadir, di makkada-kadang ya, banta-banta pitu ya ko tu panitia masigi. Tapi insya Allah, iya ko masigi yurusu ne pakanjaki monia e, natulungi Puangnge napajaji masigitta. Saya yakin begitu. Dan tabe, biasa engka lo makkutana makkeda, "Aga-aga je tanu, Ustaz? We, nappai je 2 taung 50 tu e. Masigitta e mana kamanaha?" Jaji toni assaramana nanae, metoni jaji masigi e. Adakku de to gaga seddimi ro bang makkeda, ipakanjaki ni attabbangi bolana Puangnge. Yang kedua, de uliwu matinro, iya ko de upura willo doang. Aga paddoangakku, Pak? Puang, tapajajiangnga bolata. Iyaro bang ubaca, Pak. Tapajajiangnga bolata, Puang, ketuhe. Tarengngi cenningeng ati tai massumbang, meloka pajaji bolata, Puang. Turiero. Na iko Puang Allah Taala melo pajaji bolata, ada-ada saja jalan yang Allah berikan. Saya yakin. Nappani, iya ko engka masigi, insya Allah, turingka inrenna. Makanja itu masigi ko engka inrenna. Engka tu ita masigi, we, ega pasal dona. Essana tolo majjenne la usso barelle pattutu'na karangnge. Purani garuntu idi pattutu karang usso barelle. De baleka. Iye, pura to karuntu iya pattutu karang, care-care nappa itu do aju. Ini terkadang saya pikir, masoli ga jero karangnge. Itu, tapi iya ko engka masigi, de napaji pakanjaki kan luar biasa. Makkita matai, de napaji dan sebagainya, manyameng pappeneddingnge terutama. Apalagi sekarang ini, megani masigi. Bettuanna iyaro jamaah e, massappa-sappa tu keda kenro manyameng-nyameng sedding. Masigitta alhamdulillah, ada AC-nya. Iye. Olehnya itu saya minta maaf, nomoro siddi nangnge, tingngerangngi masigi e, tabangungngi bolana Puang Allah Taala. Aja tamasara ko masigi, naselleangngi Puangnge. Puang Allah Taala sellekki, de nawedding de. Itu kelebihanna ko tu massumbang ko masigi e, nomoro siddi, nasellei Puang Allah Taala 10 kali lipat. Okko lino, de naweddikki mate, ko de napura naleangngi jancinna Puangnge. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi tau massumbang, mappakengka anu madeceng siddi, isellei 10 ko Puang Allah Taala, de nawedding sala iye. Aya ero. Jadi ko engka tau massumbang sisa semmeng, tajengngi 10 sa lisu. Itu, ina tu yampengngi engka ri lalenna kitta Riyadus Shalihin. Iye, ubacai koro makkeda, iyetu waramparangnge ko yabbareangngi ri agamana Puangnge mannenna. Maccurita, mabbicara itu waramparangnge. Iye. Aga naseng waramparangnge? Contoh, engka semmeng okko bolata sisa. Makkeda semmengnge, iyako nabbareangnga ponggawaku ko masigi e yewe, wah, Lisuka 10. Te? Jadi, wettunna ko bolae sekalinna yabbareng ko masigi, makkeda semmengnge, "Eh, puakku," bettuanna, punnai semmeng, "wettukku ko bolata siddi ma, tapi tabbarengnga ko agamana Puangnge, lisuka matu 10." Satu. Yang kedua, aga pinasa waramparangnge? Makkeda wettukku monro ko bolata, de napajaka tajagai. Pole uwe talangga sika, pura sika talangga takabomboki sika. Makko batena jagaiwi, ajakkamma matedde'i, ajakkamma magai, makkukkuewe tabbareangnga ri masigi'e, iya tosi matu jagaiki ko sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Itulah percakapan harta ketika diserahkan pada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja tamasara, insya Allah. Iye, ko masigi, Pak. Ya. Cuma saya ingatkan, sining tomatoa malebbi kengke hadire, yang saya ketahui, sumbangan dengan zakat itu beda. Zakat itu tidak boleh masuk masjid untuk pembangunan, tapi sumbangan, sedekah, bolehlah masuk masjid. Zakat hanya diperuntukkan pada orang. Siapa mereka? Delapan bentuk golongan diterangkan dalam Al-Quran di surah At-Taubah. Termasuk orang anak yatim, fakir miskin, orang yang dililit hutang, orang mualaf, dan sebagainya. Ada delapan bentuk orang. Itu saja yang berhak menerima zakat. Zakat tidak boleh masuk masjid untuk pembangunan. Iye, tapi ko massumbang ko masigi e, idi maneng to massumbangnge, aja na to mega curita to ko to massumbang, abbareanni bawang, nissenni tu Puang Allah Ta'ala. Iye, elona to nangnge iyaro panitiae nalliangngi tehele, nalliangngi pacce, nappasaruangngi okko pappaccingnge, tette'ni natarima Puangnge itu sebagai amal jariah. Iye, apa mega to wita massumbang, Pak, makkukkuewe, pengalamakku mabbangung masigi e, iyaro passumbangnge wita, iyami mega massumbang, semmeng ustaz, tehele. Tapi degaga jinna tukangnge, pekko carana mita pasang tehele ko degaga jinna tukangnge? Makkomiro wita, bessi, semmeng, kessi. Degaga makkeda, engka sumbangku ustaz e untuk gaji tukang. De sedding nengka wangkalinga makkoro. Jadi mega podakki makkeda, assumbang banni. Iye, engka paling parah, megangngi pakkutanana na iye sumbangenna. Makkedai, "Ustaz, meka ko massumbanga tehele, kenre pasang?" Makkedaka, "De wissengngi, pataniaka tukang." Makkeda, "De, makkutana ma, jakkamma naseng ukkuro yolona imangnge tapasang sunna masigi e." Ka magi kukkuro, Ibu, naseng, engka moga appalang ulolongeng na de nonriti massempajang. Apa ukkuro naseng yolo sunna e? Makkedaka, "He, Bu, namo ko yase ipakkenna teheletta e, tettekki lolongeng appalang." Makkeda, "Pekko yaseng?" Kaka tega de. Iya ko degaga teheletta tappasang okkoro sidos e, makanja gatita masigi e. Naseddena sukku, nampai namukko miro tappasang, namukko miro yolo, namukko WC we, tettekki lolongeng appalang. Itulah Allah. Iye, tappa makkedai anu je, Pak, sidos tomi je naseng mewa sumbangeng. Magani ko makkero, meganni pakkutanana ne sumbangenna. Sidos mo pole mena sumbangeng, saking rimi pasang. Laku de wissengngi iya tukangnge, pataniaka tukangnge. Iya, jadi inilah pengalaman yang saya dapat selama mengurus masjid. Ternyata sama sekali tidak ada menyumbang untuk gaji tukang. Iya, jadi ko iya aja na assumbang banni. Kecuali ko engka metto nazarta, niatta, makkeda, iya ko duppai kabai matu, iya melo tuju pacci'na, insya Allah. Pakkoro. Iya ko matu duppai kabai, iya melo majai lampunna. Boleh. Iya. Iya maneng mi matu tabawa seri munrinna Puang Allah Ta'ala, fa insya Allah. Oleh karena itu, saya mengajak kepada kita semua, mudah-mudahan dengan hikmah Isra Mi'raj ini, hikmah yang pertama, kesimpulannya adalah jadikan salat sebagai kebutuhan dengan cara apa yang saya sampaikan tadi. Yang kedua, laoki mabbere jama. Yang ketiga, tingngerangngi bolana Puang Allah Ta'ala supaya matu nabangung tokki bola Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala seri munrinna, fa insya Allah. Ya, inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, Budi. Tingngerangngi ana'ta tu, aja tapalakai mele. Tingngerangngi. Iye, 19 taung nappa tapalakai ya. Iya, insya Allah supaya apa? Okko pengadilan makkukue, Bu, informasi saya dapat, pengadilan Wajo melo 2000 berkas antri siap cerai. Pengadilan Wajo. Melo 2000 berkas antri siap cerai di Kabupaten Wajo, di kantor pengadilan, dan kebanyakan adalah pernikahan dini. Bettuanna botting malolo. Nah, jadi insya Allah, iye, tasuro moi sabbara nenena. Iya, ke sabbaraki, Nenek. Taro jolo maloppo-loppo appota. Depa nissengi mannasue. Insya Allah. Jadi mudah-mudahan agenangnge urampeangki, engka amalkangngi, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin" di surah Al-Anbiya ayat 89, insya Allah. Saya ulangi, surah Al-Anbiya 89. Kallolo cocok to, anak dara cocok to, janda wedding mato. Ko melo mopi. Amo engka benena cocok to nabaca, tapi lengngi niatna. Aga ero? Supaya suri sibawaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya setiap sujud terakhir, saya berusaha selalu membaca, "Rabbi la tazarni." Tapi aga niatku, Pak? Supaya tuli sibawangnga Puang Allah Ta'ala lo kamponna tauwe, Puang. Aja kasi mitaka ale-ale lo kamponna tauwe, Puang. Sibawangnga, Puang. Itulah niat saya. Insya Allah besok malam saya memberikan hikmah Isra Mi'raj di Kolaka. Melo tu alalaikum yundang. Jadi, Puang, sibangnga kasi lo kamponna tauwe. Iya, insya Allah besok subuh saya berangkat, jam 1 besok terbang, dan mudah-mudahan dengan doa kita semua, saya diberikan keselamatan pergi dan pulang, dan bisa dipertemukan kembali kepada kita semua untuk pelettukeng agamana Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Demikian saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi.